svo. Já. Það hringdi einn í morgun. Já, greinlega eftir að mokin seðlum. Já, ég hafði ekki hugmynd að þú hefði lært hárgreiðslu. Jú, maður var náttúrulega að læra eitthvað með að maður hafði áhyggjur af því að ganga ekki út. Já, manstu eitthvað á stofu? Já, ég var þar í eitt ár. En þá kom Dulla, múraði mig hér inni. Já, hvað finnst henni þetta? Æ, hún röflaði svolít út af hárunum, henni finnast vondar og loðnar fiskibólur. Ég sagði hún væri bara matvönd. Já, já. Það náttúrulega voru úr munun að geta drýgt heimilistekjurnar og klárað húsið svona dýtt. Drýgt heimilistekjurnar, ef þú heldur ég ætla að eyða þessi mótatimbur og steinsteypu, þá er það miskilningur. Æ, blóðlaus! Þú hefur skorið þig á hnippinu. Nei, nei. Thomas út. Fyrirgjöðu, slagað. Svona. Jæja, hvernig lill í maganum? Hann er miklu betur. Já, og svo. Jæja, hvar er hann núna sofandi? Já, pappi er hjá honum. Sýttar vóðir og svo því, góði svo fyrt og því. Gullin mín, ósköp er þetta fallegt hjá ykkur elskurnar. Og ert þú að lesa? Elsku hjartans gullinan pappa síns. Ósköp sem þú eru dugleg. Jæja, elskurnar, svo þegar við erum búin að föndra og búin að baka, þá fáum við okkur að drekka. Hvert var mamma? Hún fór í laxveiði, ástin mín. Með hverju fór mamma veiða? Hún fór með sænskri forstýru sem að vinnur hjá stóru fyrirtæki í Stokkólmi. Stokkólmi eru höfuðborgin í Svíþjóð. Svíþjóð er Skandinavíu. Alveg rétt. Já! Upsi. Þetta er alveg stórkostlega breyting. Hvernig er ég? Sjá! Áttu ekki spegil? Nei, veistu, það er eitt af því fyrsta sem ég þarf að fjárfesta í. Ertu viss um þetta sér ég ekki liturinn fyrir mig? Ég get ekki fullvisaði að þú ert alveg nýr maður. Ég veit ekki að þið sér mig. Hvað allir torgunu segir þegar hún sér mig? Hún verður alveg vitlaus í því sann eða til eftir því gargand af alla íbúðum í kvöld. Tiger, tiger! Láttu ekki svona! Þú getur séð því hérna? Nei, það er ekkert að marka það. Heyrðu, þá mann ég það. Ég gleymd að fá peninga hjá hann Þórgun í morgun. Er ekki allt í lagi þú í uppborgið strax í fyrir? Jó, skiptir engum á. Jæja. Ég sendi bara lögfræðingin minn á því að þú verður ekki búin að borga fyrir jól. Lögfræðingin? Já, allt í lagi, Þórum, við sjáum strax í fyrramálið. Er þetta í alveg ok? Æði, þú sér það þú kemur einn. Takk er kærlega fyrir mig. Já, ég var ánægjum, missu. Kemur pappi. Af og nappa taka múti pappa. Hvað hefur þú gert? Hvað varstu búin að gera við pappa? Hvað hef þú búin að gera við því? Ég get ekki séð hvað er svona fyndi við það. Þú getur ekki séð það. Nei. Lík í spegil. Ha? Hvað? Hvað hefur hann gert? Hvað hefur hann gert?
Pappi gráta. Indi mig látt ekki svona. Þetta vex úr. Þetta ekki svona slæmt. Indi þetta voru bara fyrstu viðbrögðin. Indi ég átti bara ekki vonaði svona. Indi minn opnaðu, heyrðu það. Ég heyri svo illa í þér. Getur ekki talað aðeins hærra, Erla mín? Hvar ertu? Hvað segirðu? Ertu í Svíþjóð? Já, en hvað fórstu ekki í laxveiðina? Bíddu, ég skil þetta ekki alveg, Erla mín. Hvað ertu að gera þarna? Jú, ég vissi það að þú þurftir að hitta þessa sænsku forstýru. En hvað gat hún ekki komið til Íslands? Já, en Erla mín, Svíþjóð, af hverju léstu mig ekki vita? Ég sagði, af hverju léstu mig ekki vita? Hvenær kemurðu þá heim? Veistu það ekki? Já, ég veit bara ekki hvað ég á að segja. Ég er svo hissa. Já. Hringdu aftur og láttu mig vita hvernig þú kemur, svo ég viti hvað ég að segja krökkunum. Já. Allt í lagi. Bless. Svíþjóð? Já, Svíþjóð. Þetta er mjög vinsælt hárbeisla þar. Indi minn, láttu verður að fara að koma út, heyrðu það, Indi. Indi, Þórgunni fer að koma og þú ert ekki eins sem búin að hafa til matinn. Þú veist að ég verð að vera farin þegar hún kemur. Indi, heyrðu í mér. Indi! Kemur ekki arapafustin? Ég búin að gera allt. Ég búin að þvoa mér 100 sinnum. Já. Sett ég mig gel, hárnæðingu og allt og ekkert skefur. Heyrðu, hárgeislana haggast ekki. Þarftu ekki bara að hringja í Arafat? Ara? Nei, Arafat. Já, ætlaði ekki bara að hakka olíuna? Æ, ég góði, pabbi. Mér er skapi næsta rak af mér hári. Indi, mér má ég sjá, er þetta ekki bara allt í lagi? Ég láttu mig í friði. Indi, þú getur ekki verið svona fram á vor. Þú hlýtur að sjá það sjálfur. Þú venst þessu. Þórgunnur skilur við mig, ég viss um það. Það ger ekki til þá. Erum ég skal lána þér hárkollu? Ha? Já. Sérðu það? Æ, góði, pabbi. Ættu svo. Já, sko, þú þátt ekki sér að rakaðar árið. Já. Þú hagnast þú tölvert á þessu, þú er nú viðkynna það. Þórgunnur ættu nú að rána með það. Já, ég ætla að vera farið þegar fagnaðalætin brotast út. Þú hringir í mig, ef eitthvað kemur upp á. Hefði ég tók úr véninni, braut saman þvottinn, hengd hann upp aftur og setti vinna. Aftur? Já. Hengd hann upp aftur? Þetta ekki ánæður. Já, ég blessa gang. Kaupum engin merki. Það er þessi dásalegi matarilmur hér eins og alltaf. Er engin matur? Nei, þetta hótelin eru lokuð við þetta tíma. En þú getur fengið svefnum pláss og hjálpaðið sérnum. Þeir eru voðalega liðlegir. Ha. Þetta var ekki til. Hvað er við verið að gera maður? Var ekki keypt í matur? Nei, veistu að... Ég svaraði að ég er búin að vera að hringja í Gullubú frá klukkan 7 í morgun. Það er angst ekki. Ætlum sé ekki bara að koma á hausinn hann. Það hefur þá ekki hugsað að vera með neitt matmaður? Matmaður, ég? Já, ég er með skreita ísmól í fristubóksunum. Veistu með hvað maður er? Nei, bara þriði þó. Hvað á að borða hér? Ég sé ekki með mat á réttum tíma. Þetta blasir við hvorki meira en ég minna en kaldur kjúklingur. Á sjón trefili alla dóri. Hlýta þig. Kjúklingur. Á þetta vera brandari? Nei, þetta á vera mjög ungu kjúklingur. Ég er farinn út. Nú,
að kaupa með pulsum. Ég ætla að bjóða þér út að borða. Já, aló, getur þið samband við Bóbó og Erfi 1988? Nú, erum við þakkinni skilabóð, þetta er Dórinna Dullum. Já, hann er sleppinur umferðnis og þú kaupa svið. Dulla, viltu mús eða róvastöppun? Fúrstöppun? Heyri, það er bara mús. Já, gömul mús er minna 100 gömul róvastöppa. Já, nei. Bara tvo að kemma með takkinu mús. Já, heldur veitir þú að klæja. Já, takk. Sérstu ekki alltaf að bjóða mér út að borða? Jú, út og svalir með kemmana. Hei, mamma. Getur ekki með pening? Þetta er allir í bekknum í bíó. Eða nokkrir. Þetta er æðilt að skemmtileg mynd. Hún er bara sýnd í dag. Já, hún sýndi nýja bíó. Jæja, ég sé að þú verður að borða bubbi minn. Hún verður að góðu. Mamma gerði það. En hundrakallin sem ég leti hafi í morgun? Heldur að hann hafi ekki bara farið í kvöldmattinn. Hún hlýtur að skilja það að barnið það verður að nærast. Þá, skolaðu nú bara að þessu, bubbi minn, og raðaðu síðan snyrtilega inn í skáp hjá lyftuginu. Bubbi, ég er að tala við þig. Hvað? Hundrakallin. Já, það. Ég skuldið að Jóa 50 kall. Það eru 50 eftir. Já, ég skuldið í strætó. Það er bók sem ég glemdi á vinum minni. Það er alveg ferlega fyrt í strætó. Mamma, gerðu það. Það er meira áttu mynd. Strákvöldan að býða eftir mér. Jæja. Ok, bæ. Það eru ekki eitthvað klámynd? Nei, elskan mín. Þetta er barna á fjölskyldinni. Sjáðu hérna? Hopsa sa på sengekanten. Í kvöld er þessu mæstyrinskvöldi og rigningi vistur nær allt landa. Ég veit bara ekki hvað snýr upp eða niður á tilverunni lengur. Jæja. Ég veit hvað snýr niður á hann hjá mér. Hvað heldur þú? Ég veit bara ekki hvað ég á að halda. Ég var að tala við Erlu í síma á hann og hvað heldur þú að hún sé? Hún er í Svíþjóð. Ég sem hafði ekki hugmynd um hún væri að fara til útlanda. Nei, Indriði, sko. Sjá til, ég átta mig ekki alveg á þessu. Viltu sjá? Já, voða, sætt mjöskjum. Ég skil bara ekki hvað er að gerast. Þegar Erla fór í fyrradag var hún á leið í laxveiði með sænskri forstýru, Janne Sveitursson. Svo hringir hún í mig núna frá Svíþjóð. Já, látt ekki einum detta að þér. Ná, ég er nú mest hættur að hárið detta að mér. Er þetta ekki alveg hræðilegt? Það datt bara svo yfir mig að ég vissi ekki hvað mér átti að hræðast. Meinar þetta? Svo máttu náttúrulega ekkert vera því að útskýra þetta neitt nánar fyrir mér. En mér skildi sem sagt að þessi sænska forstýra, hún hefði ekki komist til landsins. Þess vegna hefði Erla orðið að fara út til að hitta hana. Já, út af einhverju sjálfsagt, einhverju hjá Volvo. Alltaf ekki að segja mér. Ég vissi bara ekkert hvað ég átti að segja. Ég ætlaði ekki sína. Já, hún getur sagt það bara beint við mér núna. Já, þegar ég var búin að leggja tónið á. Já, það fannst mér allt svo einkennilegt. Ég meina hún Erla. Þetta er svo ólíkt henni. Svo fór ég náttúrulega að hafa áhyggjur af því að ég hefði pakkað öðruvísi niður í töskurnar en ef ég hefði vitað að hún væri að fara til Svíþjóðar. Ég vildi þetta hefði aldrei gerst. Þetta hefur aldrei gerst í okkur hjónabandi. Ég meina hún Erla, hún hefur alltaf látið mig vita ef eitthvað hefur staðið til. Hún Erla, hún kemur alltaf heim á réttum tíma. Já. Já, og hún hringir ef henni seinkar. Já, halló. Góðan daginn. Já, þetta er hérna hjá Hársalón Dóri. Já.
Já, þið voru að senda mig vörur sem ég pantaði í morgun. Já. 3 lítersbrúsar festi. Mm-hmm. 5 pakkar af lit, 66 óbúrum. Já, það var flott hjá ykkur, nema ég pantaði óvart. 10 pakka af 5 lit. Já. Já. Svo senduðu mér 2 lítra permanent vökva. En ég pantaði 3. Þetta er service, aldrei viss. Já, já. Já, já. Nei, nei, svo bæði ég ekkit permanent spólur, heldur permanent bréf. Nó, er það ekki komið? Já, þá er ég bara að nota mokkan eftir áfram. Ha, já, já. Það er nefnilega það. Já. Já, já, ég það alveg. Einhver andag. Fyrir mætt að svæðið Miss Iceland 1948. Já. Já, ég sagði það. Það sjóðu þessa fiskibólur. Nei, ég er að kenna það með synda. Hefðu, svo séð að tóla upp annað hálfrið heldur þetta að bella blöð. Nei, það klístar það svo. Já. Það er svo til það. Nei, ég á bara að takk ég það svo. Svo svo hrikalega eld, fint. Núna maður þarf að hafa helst slökkutækja, maður þarf að kveikja sér sígarefni. Ég get svarið það. Heyrðu, einn viðskiptavinurinn, hann þurft að yfirgefa stofuna með hálfkolli í gær út af þessu. Já, nei, ég vil það ekki heldur. Nei, nei, þetta vítur, ég bara rétt aðeins að aðtöfa hérna. Hvað fékk ég nú frá því hérna síðan? Já, gerna þetta hann. Heyrðu, það stendur hérna utan á brúsanum að mig bustað úr. Já, nei, raunin er svo að það þarf að mylja hárið af. Já, það þarf að hega gott við af. Í flexum. Þetta er síðan gaman að þessu eða hvað? Jæja, það er fín, það kemur þú bara í dag. Gott. Já, ég, það er alveg sama heimilisfóka í morgun. Ég hætti það að flytja bakanum. Já, eins og ég segi þá, þá botna ég ekkert í þessu. Ég hef nú mestar áhyggjur að ég vita hvað Þórgunnur segir. Það er ekkert víst að Þórgunnur hafi neitt vitað að þessu. Nei, hún veit ekki. Nei, ég meina hún Erla, hún virðist hafa farið í svo miklum flýti. Heyrðu, kemur Þórgunnur. Það er best að ég spyrja hana hvort að hún hefði haft nokkra hugmynd um þetta. Jesús minn, ég verð að setja þetta á hana og hún kemur. Æ, hún má ekki sjá mig. Blessaður. Komdu sæl. Hvernig hefur Erla það? Já, ég ætlaði nú eiginlega að spyrja þig að því sama. Hvað, ertu búin að tína henni? Já, sko, hún fór í laxveiði helgina og hérna hringdi svo aðan og sagðist fyrir Svíþjóð. Svíþjóð? Já. Nú hlýtur þá að koma með graflax. Hvað finnst þér um þetta? Já, ég held að ég geti leitt mér að skreppa í lax til Svíþjóðar. Það er allt í lagi að láta mann vita. Nú, hvarf hún bara? Ég svo kom sem hún sagðist nauðsynlega hafa þurft að hitta hana þarna Janne Söturström eða hvað hún nú heitir. Já, hún þessi hjá Volvo. Lespa. Vespa. Ha, Volvo Vespa? Nei, Lespa, fólkin minn. Hvað er þetta að segja? Erla veit ábyggleikt það, hún þekkir ekkert svoleiðis fólk. Nei, helviti klár. Og mjög glæsileg kona. Nú er þetta kona? Ég ætti þetta að vera mótrjór. Jesus. Ha? Þessi kona hefur komið heim, blokkar og borðað og allt og veið innan börnin. Þetta er nokkuð smitandi. Eða sýndist þér alla kannski verið orðin eitthvað undarleg. Takk fyrir kaffi, Þórgunnur. Já, svo breiðast krost síðan sem önnur tré. Bara sprungur í fyrirmynda hjónabandinu. Það sé ekki bara best að ljúka þess af strax. Ljúka þess af? Nei, við skulum ekki fara að búa til skinna úr þessu strax, hva? Nei, það ætla ég von ekki, þú ert náttúrulega ekki búin að sjá mig, en þá en það, ég veit ekki hvað. Viltu gefa mér tesopa, yndi minn? Tekur ekki eftir henni, Þórgunnur? Nei, er ekkert te til? Horfðu á mig, Þórgunnur! Er eitthvað að, yndi minn? Já, hvað finnst þér? Hvað ætti það að vera? Ha? Tekur ekki eftir neinu sérstöku við mig? Nei. Ha? Hefur ég fitnað aftur? Nei, ég hef grenst! Já, ég tók eftir því. Mér finnst að fara þið betur. Þórgunnur, tækir þú nokkuð eftir því þó að vanta þig á mig höfuðið? Nei, nei. Fyrir ekki við hvað var staðar hans að segja? Horfðu á mig og segðu mér hvað þið finnst. Hvað viltu að ég segi, yndi minn?
Ég kann ekki þennan spurningaleik. Ég vil bara fá að vita hvað þér finnst þetta. Finnst hvað, yndi minn? Mér finnst þú ágætur. Hafði engar áhyggjur af þessum hrukkum kringum augun. Þær faraði bara vel. Vilt ég segja eitthvað meira? Eða átti ég að segja eitthvað annað? Nei, nei. Þú tækir ekki eftir þú í dittinu dauður hérna fyrir fram að þig. Með hníf í bakinu. Þó að kemur tvær blindfullar kellingar og nauðguði mér hérna gólfinu fyrir fram að þig. Haltu bara áfram að lesa. Ég skal ekki angra þig. Klukkan hvað á ég þetta kvöldmat að það segja mér? Já, sko, borðhaldið sjálft það hefst klukkan nákvæmlega 19:15. Mér lístu eitthvað barnum. Það er bara að beða eitthvað þér. Ó, þetta er fyrirgeðu. Afsakið frú mín, en þetta er ekki á móti gestum hérna í hliðarsalnum. Halló. Já. Nei, sætt, Baldur mín. Hvernig gengum við hljóset þina? Aha. Nú, þú tóntað tíma á morgun. Akkvæða. Ha. Og hvað er það? Hvað er skólið í fjúl? Það finnst þið lítunum hljóðið að hrestast, já. Aha. Hverslags er þetta? Heldu, hefurðu prófað klór? Nei, ég segi nú bara svona vett spauk. Þann, heldur þú mér ekki gera lukka á hljóðum konum hjá þér hvað? Háruðu þetta af, í hugsun? Nú, ég ætti bara að fá skalla þú, nú komin á þann andur. Nú, hvað segir að Ragnheiður vitlega þú þessu líka? Er hárið eitthvað að þinnast á henni? Nei, ég segi nú bara frá. Já, minnúti, það er alveg satt hún með voðalega gott hár. Þú ræður náttúrulega saman hvað hann gerir, sko. Þetta veistu, ég var að fá svo svakalega góða hárnæringu. Já, hún er einmitt því svona hárlosa eins og þú er með. Allt í, ok. Ég strikaði þá bara út, já. Já, alltaf, bless. Góða hljómleika. Helvítis skallafáparinn.